está. ¿Y tienes tú? Sí. No, no, pero para ir ¿No? dice, dice que esto es un GPS. ¿Qué quieres ya? A ver si le... Mira, verás cómo va a tirar para atrás. Listo. Esto va a acceder, Alberto, esto va a acceder. CD-ROM. Ahora va a tirar para arriba. Arriba, sí. Fotos. Va bien. Vamos, fotos. Señores, esto va a salir en interview. Venga, va. Ahí está. Ya está fuera, chavales. Hacer fotos, coño. Quiero fotos. No cae. No cae, ya salió ya. El periodista. Dale. Entonces, ¿por qué te estás ingresando con la cuneta, amigo? ¿Por qué te está ingresando a la cuneta?
Давай, давай.
maluco. O negócio é complicado, hein, cara?